Chia kan pek ko seh. Amah tu nih kan hruai seh. Midang thlarau tu nih kan ram hruai cang seh. Midang thlarau nih kan Khrihfabu hruai cang seh. Mifim pa nih na mong ahcun na thi lai. Mithiang pa nih na mong ahcun na thi lai. Pathian kuang mong cu thi lang si. Biatak thlarau nih hmuhmi hna hi thluachuah ram ah kan kalpi. Taksa thlarau damnak a si. Thiang thlarau kan fianter ko seh. Thiang thlarau nih na nunnak an mongh i dir her cun dir ko. Nangmah nih tlai hlah. Na tlaih ruang na thi ṭhan. Hallelujah! Thiang thlarau hallelujah awan fial si si cun nangmah nih mong hlah. An fial ning te kha au ko. Hallelujah! Thiang thlarau nih lawm an fial lam an fial cun zoh hmanh i sum hlah. Nungak thiam phut khum hlah. Tar tete ko hi nungak nan thiam. Thiang Thlarau nih kan mong ning i bei hlah usih. Hallelujah! Lamhruainak a si, damnak a si, thluachuah a si. Kan dihlak in Thiang Thlarau mong ning tein Pathian kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Tutan cu sui hla zong ngun hla zong nih kan phot lo eh. Hallelujah! A rawl a ṭammi kha, sorry, a ti a halmi kha voksa tlangpi tu law a ti hal riam lai lo. Ti herh ko eh. Hallelujah! A ti hal tukmi ka blanket puampi ka vur u law a ti hal riam lai lo eh. Ti herh ko eh. Tutan a Bawipa nih a kan thimpiakmi hla, a kan cawnnak hla cu vanzai Hallelujah! Ni le a thumi vialte zong kha aa pummi nan si caah Bawipa nih cawnnak pe hna seh. Hallelujah! Kan dihlak vanzai awn fanu fapa ro hna. Vanzai awn fanu fapa na si ahcun Bawipa thangṭhat hna usih. Kan dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Amen. hmaizah mi thlarau lenmi ram ah Elisa nun lamthluan zulh a har e. Hneksak le tuk fornak lamthluan cu tan hnu ah lenmi thluachuah theipar cu kan zun lai. Zumtu cami puai hi phit a har ko. Ka sung tawn e ramcar harnak chungah ka muipai i ka hlum ruangmang tawn e. Thlarau Thianghlim ka kal tak hin hlah mu. David a nun lamthluan zong a har e. Dawtu a pu Saul kut thihnak ṭih in tupi le hmawng tangah sifah rethei tuar hnu siangpahrang ṭhut dan sang cu a co e. Zumtu cami puai hi ka sung tawn. Ka puipa i ka hum ruangmang tawn e. Thlarau Thianghlim ka kal nak hin hlah mu. Ka dawtmi u le nau hna, Bawipa ca i puai fiang cio hna usih. Na chim lomi an in chimter lai. Na tuah lomi an in tuahter lai. Na fir lomi an in firter lai. Kha vialte kha zumtu ca i puai a si. Nangmah nih phit a tim hlah. Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak hal ko. Bawipa Thiang Thlarau nih an phit dih lai. Bawipa Thiang Thlarau he ca i puai kan onnak a si. Joseph a nun lamthluan zong a har e. Dawtu a u le nau nih an zuar e. Sual kip bu in ningzah thangchiat phun kip tuar hnu miphun cawmtu thluachuah let hnih a co. Zumtu cami puai hi phin a har ko. Ka sung tawn i ramcar harnak chungah ka vai i ka hum. Thlarau Thianghlim ka kal tak hin hlah mu. A caan ah ke leikut in a ka tu. Orhlei kut nem in a ka hnemh ṭhan. Mitthli pin lei lawmhnak ṭahnak pin lei thluachuah thluachuah let nih ram ah a ka hruai ṭhan. Zumtu cami puai hi thi a har ko. Ka puipai i ka hum ruangmang tawn e. Thlarau Thianghlim ka kal tak hin hlah mu. Tuzing ah thawngṭha chimtu kan dir hlan ah tlawmpal te biachim ka duh ko. Joseph nih kum sarih chung a khawnmi rawl cu mangṭam tlun lio ah miphun khim tein an ei. A liamciami kum thong nih kum li kum nga hrawng ah khin a salpa Zakian hi pulpit ah dir kho loin thawngṭha chim kho loin Bawipa nih a rak tlaih peng i kanmah zong minung kan si caah minung le kan kan vuivainak tampi um ve. Asinain kan rak theih lo caah si. Bawipa nih rawl a rak kan khawnpiak caah si. Nihin ni ah kan ram mangṭam a tlun cuahmah lio ah Joseph rawl hruk Bawipa nih a kan bawmpiak. Kan them hna hna seh. Eitu vialte caah thluachuah ram ah a kan hruaitu ti rawl cang ko seh. Tuzing ah thlacam bu ten Joseph rawl hruk a kan bawmpiakmi ti rawl ei ṭi ding le sawmnak Bawipa sungah cang ko seh. Thla cam lai. Harami vialte an cungah na cuah tlung ko seh. Thei kan herhmi na bia rak kan theihter law thazaang kanmah le ning cio na kan pe hram ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min kan sawm kan Pathian. Amen. I tuzing i kan tlangpi cu Siloah kiar hna usih ti si lai. Siloah kiar ṭhan hna usih. Elkanah nih nupi pahnih a ngei hna i pakhat cu Hannah a si, pakhat cu Peninnah a si. I Peninnah cu fa hring. Sihmanhsehlaw Hannah cu fa ngei kho lo ee. Cucaah cun an Pathian biak dingah Shiloh ah an kal caan ah hin Peninnah nih fa ngeimi si cang a nek ngai tawn i fa ngei lomi si tiah a tuah hram lengmang ti si. Khi lio caan ah khan Hannah i a lung a fak tuk tawn i rawl ei hmanh duh loin a um caan tampi um ee. Thlacam. Thlacammi hi zeidang kong ca si loin fapa a ngeih khawhnak hnga ca dingah thlacam. Kan ti tak ṭha ko seh. Fapa ngeih khawhnak ding ca thlacam. A cam lengmang nain a ngei kho lo. Sihmanhsehlaw voikhat cu Siloah an va kal ṭhan tikah caan sau tuk ka fa ngei loin a um tikah kan mi hma zong khat ti lo. A aw ring man in thla a cam ngam ti lo i aw ring loin chunglei nun in fak in thla cam ee. Thla cammi cu Bawipa zaangfahnak tein kan ningzahnak he rak panh ve ko cang. Fapa te rak ka pe law cu fate cu a min lawng keimah ta si lai, a ngeitu taktak cu nangmah na si lai. Nangmah sinah kan pek ṭhan lai, na rian piak ṭuantu ding kan pek lai tiah thinlung dihlak in thla cam tikah tlangbawi Eli nih a zoh tikah zu a rimi ah a ruah tiang in thla cam. Kan tu ṭha usih. Tlangbawi Eli nih a zoh i zuri ah a ruah. Zuri a lawh tiang in nun pek in thla camnak kha zeidang ruang ah si lo, fa ngeih khawhnak ding ca si. Chaw le va hmuhnak ding ca si lo, sui le ngun hmuhnak ding ca si lo, fapa ngeih khawhnak ding ca si. Ka ti tak ṭha si. Israel nu hna ca ningzak bik cem simi cu fa ngeih lo si. Nihin ah nu le pa hna, Pathian fale hna, thlarau fa kan hrin khawh lo ruang kan lungfak ve maw? Thla kan cam tikah hin kan chungkhar serem te kan nun khawhnak ding ca maw thla kan cam deuh maw, thlarau tlau ca na thla kan cam deuh? Tuzing ah Bawipa nih kan fialmi cu thlarau pa tampi ngeih hi kan fialmi si. Thlarau pa tampi ngeih khawhnak dingah thlacam mi Bawipa nih kan fialmi si. Kan tek kan thang usih. Hallelujah. Thlarau fa tampi ngeih khawhnak ding ca thlacam mi nun na petu na in vawlei ka chuah zong Bawipa na hrom na. Kan tek kan tha si. Hallelujah. Thlacam mi an purin phun suk ma. Nun a pek thil lo nung lo a cammi kha Eli na hmuh tikah ziah cu tluk a tuat ahcun zu cu na ri. Zu ka ri lo. Bawipa, zu ka ri lo. Zu ka ri lo ee. Fa ka ngeih kho lo caah. Fa ngeih khawh lo ca ka lung fa tuk i fa ngeih khawh nak ca dingah Bawipa sinah ori hmanh in thlacam ngam lo le ka Pathian sinah fa kal le Hannah cu an khuasak tintuknak kong ah si lo a fa a chungkhar kong ah si lo fa ngeih khawh lo ruang a lung a fa Tuzing ah nu le pa na kan nih zong thlarau fa kan ngeih khawh lo ruang kan lungfak men cang seh. Thlarau fa ngeih khawh nak ding caah thla cam hna sih. Thlarau fa ngeih khawh nak ding caah mihrut a kan lawh tiang nun pe hna usih. Mi nih hrut ko cang rua kan ti tiang kan nun pe hna usih. Eli Bawipa na Pathian nih an pek hrimhrim lai. Kau thiam tak ṭha ko seh. Amah caah Bawipa fapa rak ka pe tiah a hal lengmang lio ahcun fa Bawipa nih pe lo nain Bawipa nangmah ca fapa rak ka pe a ti ni ahcun Bawipa nih fa pek. Ka biak tak ṭha ko seh. Bawipa ca kan halmi paoh hi Bawipa nih pek ding aa tim zungzal. Hallelujah! Kanmah ca kan hal kan ca do man an rawk sual lai ti kan phan caah Bawipa nih fa kan pe ti lo. Thluachuah kan pe ti lo. Thluachuah mu kan duh si ahcun Bawipa ca hal hlu nau si. Hallelujah! Fapa rak pek i an min ah Samuel an sak. Samuel cu ngakchia tein a nu nih a pawi chung khan Bawipa ca a pek cangmi si. A pawi hlan khan a rak pek cangmi si ca. Hnuk a thlai tikah khan tlangbawi Eli sinah lamang ṭhi angki tlangbawi ca tahmi uniform te kha special a tah piak i a ngakchia tein tlangbawi rian ṭuan dingah Eli sinah pek. Kam ti tang ṭha ko seh. Zoman Hannah cu a biakam ning tein rian a ṭuan. Ninia Laimi zumtu minung tampi cu kan biakam kan letmi tam tuk cang. Bawipa na ka damter ahcun na ca rian ka ṭuan lai, na ca kaa pumpe lai kan ti a tam tuk cang a kan damter kan thlen lo. Cucaah kan sinah Bawipa caw duh lo. Tisa kan ngei lo timi ka Bawipa nih hmuh. Tuzing ah nu le pa hna kan Bawipa hi zeitik hmanh ah hleng hlah usih. Biakam kan pek siat kan biakam ning tein zul usih. Hannah nih cun biakam an zul. Na ka pek si ahcun nangmah ca ka pek ṭhan lai. Hallelujah! Nangmah ca kan pek ṭhan lai. A ti bantuk na pek ca Bawipa aa lawm tuk i Bawipa nih Hannah cu fapa pathum le fanu pahnih a pek. Kan thil tang ṭha ko seh. Bawipa, thluachuah rak ka pe. Tutan ka sipuai tuahnak ah hin tlamtlinnak rak ka pe. Nangmah kan pek la. A kan pek taktak tikah cun zei nemmang cu Bawipa ca si ti lo. Satan ca cang dih. Nu le pa hna, Hannah nih cun a biakam a let lo. Hannah cu a biakam ning tein a tuah. Cucaah cungah Bawipa lawm kan tel ṭha ko seh. Hallelujah! Cu tlangbawi angki te le mang ṭial tami tlangbawi angki te hruk in nawlngai tein Pathian hmai zoh tein Samuel cu Eli tlangbawipa sin a rak ṭhang i a rak ṭhan thluahmah tikah zohhmanh nikhat dah Bawipa nih bia ruah. Samuel Samuel zan ah a rak auh i hawi a ti lekmalak a tho i Eli na ka ruat ruat sa tlangbawi Eli sin a va kal. Ka pa ka bawipa zeidah na ka auh a herhmi cu dam na fapa ka ra cang e. Ka nau lo ka fa bik. Ka nau lo e. Tlawmpal ah hngilh ma hngilh lo ah khan a rak auh ṭhan ca. Hawi a ti lengmang a tho i zohman Samuel tu a nun ning cu ngakchia te a si rih nain Bawipa aw theihnak ah a tho. Ka mit ku ah ka tuai ta lo. Ka mit a ku tu ka tho kho lo ti ngei lo. Bawipa aw theihnak ah a tho. Kan tiang kan ṭhang ko seh. Pathian fale na Bawipa aw na thei ah kan tho ve. Bawipa aw kan thei tho seh. Minung tampi cu Bawipa aw kan thei ah kan tho ko. Bawipa aw na thei kan tho. Amen. Hallelujah. Bawipa nih bia ruah lai. Hallelujah. Bawipa aw a thei tak ah a thomi na i Bawipa nih ka chuah pek na. Bawipa kan pek ko seh. Amen. Hallelujah. Cu tikah cun a va kal ṭhan tikah ka tau lo e. Samuel sorry Eli tlangbawipa cu Bawipa nih bia a ruah lengmang mi si ca khan a vun pemh cang. Voi ni a kal tikah Bawipa nih bia ruah ding ah ca vai mu ka fa Samuel zoh hmanh na kal lai i Bawipa nih an a aw na theih si ahcun Bawipa hi kaan kum na salpa hi tiah na ti lai. Zeicahtiah an autu kha na Pathian si. A chim. A van i a hil hil lo ah khan Samuel Samuel a ti tikah cun Bawipa na salpa cu kaan kum he tiah a rak tho i khua bil in vawlei ah kan teo tak ṭha usih. Bia a ruahmi cu zoh hmanh Samuel tlangbawi Eli cu keimah ca kaa thimmi pa si. Thluachuahnak tampi ka pekmi pa si. Sihmanhsehlaw zoh hmanh a fapa le hna nih duh tawk in a serset i an duh ning paoh an um i raithawinak sa kha an i thaw riangmang i chuan nu ah kelteng pathum in sawi sawh ko zat i la ding a simi kha a sa an can lio an hal hna i an duh ning paoh an man i nu pawl kha tonnak thlam ah an sualpi mi hna ka mu ca ka lung a fak tuk ee. A theitu paoh an na khawh panin an hak khentu thawng atu i an theih lai ca ka ra lai. Ka chim. A fapa le na ka zoh thla tuk hna i zeitluk sual an tuah zongah a cawnpiak hna lo caah zoh hmanh. Eli tlangbawipa a chungkhar an ban ka tan caan a ra lio. Nulepa hna, kut lo in Pathian rian ṭuan ko si lo. Kut lo in zei rian man ṭuan ko si lo. Eli tlangbawipa cu Bawipa nih thluachuah a pekmi kha a man a thiam ti lo caah a kut tan a si. Taksa kut a tan lo. A taksa kut a him. A taksa kut a him ko nain zeihmanh tuah kho lo. Nihin ah Bawipa na lung na fahter i Bawipa ngai na chiatter ahcun zohhmanh na kut Bawipa nan tan lai. Na kut cu um ko lai. Na kut cu um lai. Bible na tlaih lai, thawngṭha na chim lai, zeitik ah nung lai lo. Laimi kan ralrin herh. Bawipa nih kut tanmi si sual ṭih nung tuk. Pathian nih man, Pathian nih thimmi dong i mu Bawipa lamter lo cun kut tannak si. Eli cu Bawipa thimmi si. Cu aw cu theih tikah Bawipa nih na pa innchungkhar kha an kut ka tan hna lai, an ban ka tan hna lai. Cu thawng a theitu an na khaw an ha pahnih a khan thawng atu hi ka tuah lai a rauh hlan ah tiah a timi aw kha Samuel nih Eli chimmi kha ṭihnung tuk cang. Zeicah thluachuah bia si lo, chiatser bia si. Chiatser bia chim har tuk. Cucaah cun zinglei rak thawh tikah Eli nih a auh. Ra tuah Samuel, zahan ah Bawipa nih zei bia dah an ruah? A chim ngam ti lo. Zeicah a pa si? Pathian man si. Chiatsernak bia um tikah chim ngam ti lo. Eli nih timi cu na chim lo ahcun cu bantuk in letcunak tam na cungah tlung ko seh. A rak ti tikah a ṭih tuk cang i cucaah cun zohhmanh Eli tla Bawipa Bawipa nih tin bia ka ruah e. A fale nih sualnak zeitluk an tuah zongah a zoh sawhsawh hna. A sinak lo, a cawnpiak hna lo. Cucaah cun ka lung a fak tuk. A fale nih ka duh lomi thil an tuah, an ka serhsat. Cucaah cun a pa, amah le a pa innchungkhar kha an ban ka tan caan ra lai, tiah a ti. Ruat hmanh. Kum tam tuk Pathian rian a ṭuan nain, kum tam tuk Bawipa duh ning a kal nain zoh hmanh. A fale an cutzat tikah a fale sualnak an tuahmi a hmuh ko nain a zoh sawhsawh caah Bawipa cungah lawm lo. Tuzing ah nu le pa hna, Pathian rianṭuantu vialte zong kan member nih duh tawk in Pathian an serhsat an nunmi kan zoh sawhsawh na cu kan cung Bawipa lung nan. Hallelujah. Tluang zakurupi minung mi tampi nih miṭhalo ah kan ruah. Zeiruangah thil aa rem lomi kan hmuh buah kan cawnpiak colh. Ziah kan um, kanmah sai lomi zong ziah kuya na hawm, ziah kuak na zuk, ziah Pathian tu lomi na tuah kan ti hna. Cucu zei ruah dah kan ti hna? Kan ning hmanh ca si lo, dawtnak kan kan ca si. Ṭha hna seh, thluachuah co hna seh ti kan duh ca si. Mi cheukhat nih an theithiam lo caah an ning hngal cawng nan ti ko lai. Kan zoh sawh hna lo. Sualnak an tuahmi hmuh ah an kan zoh sawh hna lo. Ahohmanh zoh sawh hna lo si. Pathian rianṭuantu vialte member nih an duh te paoh mah kan zoh sawh sawh hna usih. Pathian rian cawnpiak nangmah bia hmang hlah. Laimi cu kanmah bia thiamnak kan i zuam kanmah bia kan hman caah ahohmanh kan tei lo. Kan fa zong kan tei hna lo. Pathian bia lawng kan tei kho tu si. Hallelujah! Pathian bia hmang. Pathian bia hmang hna usih. Cu thawng cu Israel ram vialte thang dih. Samuel cu profet ah Bawipa na thim cang timi Israel pumpi nan thei ee. Kan tim tang ṭha ko seh. Zei ruangah dah ngakchia pa te kha Israel profet ah Bawipa nih chiti thu kan ti si ahcun zohhmanh Eli tlangbawipa kut tangah toidor tein zumh awk tlak tein an man caah a si. Zeitik hmanh ah tha thu lo. Zanṭim ah Pathian a auh zongah tho ko. Nu le pa hna, zanṭim ah Bawipa nih ram le miphun ca thlacam an fial cu tho. Cam ko. Bawipa lawm lai. Hallelujah! Kannih cu ka ba tuk ee kan ti lengmang tikah khan kan thawh khawh lo tikah khan kan thawh huam lo tikah khan Bawipa nih biaruah ah kan ruat. Zanṭim ah cu dei le seh mui ka ta chun ah seh Bawipa nih an fial cun tuah thluahmah tuah hna usih. Hallelujah! Bawipa lawm seh. Voikhat cu Israel mi le Palestine mi pawl ral an do. An i doh tikah Israel mi pawl kha Ebenezer an riak i Philistine mi pawl kha Afek an riak. A thaizing ah man a doh ciammam an ṭhuat tikah khan Israel mi kha ti minung thongli an rak thah hna. Thongli an thah hna tikah khan zeidah an tuah? An duhnak paoh an zaam lo. Khuazei dah an panh? An riahbuk an panh. Kan tuah ṭha ko seh. An riahbuk an ra. Zei ruangah dah ral kan sung hnga ti an kawl ai te ruang kawl. Zei ruangah dah ral kan sung ta ruang kawl kan tim ṭha ko seh. Zei ruangah dah Israel pasal ṭha ṭha nihin ah thongli kan thi e. Zei ruangah dah Bawipa nih ral kan sungter hnga? Oi dang ah cun ral teitu pei kan si tawn kha an ti a ruang kawl. A ruang kawl. Nulepa hna Laimi zong a ruang kawl ca zar cang lo maw? Hi tluk i ral kan sung i zu in kan thi cuahmah cang ah a ruang kawl cang lai lo maw? A ruang kawl cang lai lo maw? Biakinn ah zong man member thong thum a ngeimi an member zanga hmanh biakinn an phan ti lo. Kawl ca na cang lo maw? Biakinn i rak chuak mi lam kan lo pin ina lai. Biakinn a phanmi inn khat te nan phan ko ti lawmhpi Bawipa nih kan kan fial mi si lo. A phan lomi hna an caah khin zei ruangah dah an phak khawh ve lo ti ruah an phak khawh nak ah khan a si. Minung tampi cu biakinn khat tein i pumpu an hna ngam ko. Na member ka biakinn khat lawng an si. Biakinn khat leng sang lo maw? Nulepa hna a ruak kawl ve cang si. Laimi Satan nih kan teinak a ruak kawl ve cang hna si. A ruak kawl cang hna si. Israel mi kan zapi te pa vialte meeting an tuah ti kan tiang kan ṭha usih. Kan nih Laimi cu kan ral kan sung zu in kan thi bungsai. Ha cate Khrihfa ram kan ti nain bungsai kan tuah. Kan inn hmai ah zureu thawl minung nak ngan deuhmi hmanthlak kan chiah. Kan cawngya khuachia hmanmi lawngte khuachia chungkhar kuak cawngya mi khuachia hmanmi khuachia bawmtu sinah na thiang thlarau phuan ko lai. Zei ruangah dah ral kan sung ti kan tuak cang herh cang. Pathian rianṭuan tuk a si tuak lo, bungsai bantukin wine zuarmi miphun. Hmaihal tak i bia ma chimter rih. Zei ruangah dah member an rawh ti man thei fawn lo, mitcaw bunfa. Tuzing ah ruah kawl ve cang hna usih. Lairam zei ruangah dah a dam lo ti bia ruah kawl cang hna usih. Israel mi nih ruah an kawl. Hallelujah! A ruang an kawl. A ruang an kawl. An zapi te an ra i ti. An dihlak an bok dih. An upa vialte an bok. Zei ruangah dah kan sung ti ruang an kawl. A ruang an theih. Kan tiam kan ṭha usih. A ruang a kawlmi nih a ruang an theih. Zei ruangah dah kan sung ti a kawlmi nih an sunghnak kong an hngalh. Pawi dang ahcun ee ral kan rak teinak kha Zeidang ah si lo, Pathian kuang ruang ah si. Tutan ni ra kan sungnak cu Pathian kuang kan kan lo ca si. Si lo ah kiar ṭhan usih an ti. Pathian kuang kha si lo ah kiar dawh ṭhan si lo va la ṭhan usih. Lo ti ṭha usih. Si lo ah kiar si lo Pathian kuang va la ṭhan si lo an ti. Mi an thlan ah a ruang an hngalh. Kan i zong a ruang kha zuam i cang hna usih. Mi a nei kha nan va lak e ti. Pathian kuang cu ral an tei tawnnak si caah cu Pathian kuang cu an rak an zawn i tlangbawi hna nih an rak ratpi thluahmah tikah khan Israel riahbuk a phak tikah khan Israel mi pawl an lawm tuk kan ral teinak kuangpi a phan cang an ti an thinlung tikah khan an thangṭhatnak an van pek i an au ciammam i ti vawlei zong an tlek dih. Ka deuh lam ṭha usih. Hallelujah! Ral an sungnak an theih cang caah ral teinak kuang an va lak. Kan deuh lam ṭha usih. Ral teinak kuang an lak. Ral teinak kuang an lak. Kan deuh lam ṭha usih. An tha luang tuk. Zan ah thong li kan thi. Sihmanhsehlaw atu cu ral kan tei tak ko lai an ti. An i lawm tuk. Asinain nu le pa hna zong a thaizing ah ral cu an tu ciammam i minung thong 30 an thah ṭhan hna. Zei ruangah dah Pathian kuang a um lo lio thong li an thi an sinah Pathian kuang a phak cang hnu ah thong 30 an thi ṭhan ruat ngat. Ral teinak te Pathian kuang cu si kun lo maw? Cu Pathian kuang cu ti Hofni le Phinehas an rak cu le. Hofni le Phinehas zong kha cu ni ah cun an pahnih tein an thi ve ti. Prophet bia na va pa le hna zong an pahnih tein ni nikhat ah an thi ṭi lai tiah a Samuel nih a rak chim cang a rak chimtermi kha a tling. Benjamin mipa pakhat kha a lungfak tuk a thli si lo phan ai. Maw ka thin Israel pasal ṭha vialte a kan thah dih cang ei. Khi ka i thlah re ka ṭhalo tuk na hin ka van ṭhang sang kha na ke le nor kan pan nih kan van ṭhang na nangmah kan sin man singa ha na pawng mi kan an nga kar to kar to Pathian bia ngai lio te na hi cu ai se Bawi dang cu ahen voi ah sia cung zong kha camera men kha Jesuh min te nawl kan duhmi cu ang in mo tin zoh lai tha tein an hmai pi an zaih hna lai. Mah kha tuang cu kur khuai kan chuah ti ko kan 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 bu le background kan chiah hna lai. Vawlei cung ah kan cawng hna. Pathian biakinn thiang ah na phak tikah daithlang hlah. Na daithlan ruangah dawh zeizong te na ruah dih cu. Daithlan nih cu lo Pathian bia i biafang pakhat zong a kan a tlak sual na kha lo i ralrin ding si. Hallelujah! Pathian bia tlak ter hlah, a lak tlak ter hlah, a pang tuk lo. Benjamin mipa pakhat cu va tlik tikah siloah maw ka thin Nihin ah Israel pasal ṭha ṭha minung thong thum a kan thah ee a ṭap ciammam. Cu ṭahnak thaw a theimi silo ka chungah mi an dih an rak chuak i an zaam an ṭap dih ee. Nu le pa hna, kannih teh kan ram le kan miphun a dam lomi kong kan theih khan kan ṭap ve maw? Kan ṭap ve maw? Kan lungfak ve maw? Kan tha nuam ko dah? Kan lungfak maw? Silo ka cung mi na kan lungfak. Israel mi ral an sung tikah an lung a fak. An ṭap dih. Nulepa hna ruah awk tlak. Pathian kuang a um lio ah ral an a um lo lio ral an sung nain thong li lawng an thi. Pathian kuang an sin a phak hnu ah ral an sung ṭhiamṭhiam i thong 30 an thi. Nulepa hna zoh hna. Lairam mi zeitik in dah ral sung aa tong thei maw? Lairam mi zeitik in dah ral kan sung? Pathian a zummi paoh kan nu le kan pa zoh hna hmanh u. Bible an thei lo nain, Bible zong an rel thiam lo nain, Pathian bia an zumh caah zaman kan pa le ka fimnak zong tipi ngei mi si lo nain Pathian ram a kau thluahmah. Pathian ram a kau thluahmah. Zeitik dah ral kan sungh? Zei ruangah dah mi nih Pathian ram an kauter khawh? Zei ruangah dah Satan ram an hrawh khawh? Pathian bia an tlaih ca si. Kan tu ṭha ko seh. Asinain zoh man nihin ah Laimi vialte ral kan sung ṭhiamṭhiam. Zei ruangah Pathian bia cu kan i put ko nain a chungah a ummi zeihmanh kan zul duh lo. Baibal ca i vuitu nih ni phor law na dam lai lo. Thiang Thlarau le rianṭuannak kan doh chung paoh ahcun Baibal i uk sawn thung kan ahohmanh an dam lai lo. Silam ah khiah ṭhan hna usih. Thiang Thlarau le rianṭuannak a doh ti hlah usih. Kanmah chuak te kan tuah kan tuak i si dawh si si lo dawh si kan ti lengmang i Thiang Thlarau cawl thiam lo kan tuah caah nihin ah Laimi kan dam ti lo. Kan damnak cu Thiang Thlarau lawng si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau kan zalong tein kan cawlcanghter si ahcun kan dam thluahmah ko lai. Laimi nih Thiang Thlarau ṭuan ah kan do i Hallelujah kan do i Amen kan do i Pathian tang kan i lam kan do i Thlarau la kan do i mitthli tlak kan do i kha vialte do aa thawknak in Lairam rawk. Kum 40 reng lo Lairam fa tu rawk cang. Lairam ah Christmas mi zun ding bal lo. Zei ruang ah dah ni nya zu nu hmanh mi zun ding ti cang. Thiang Thlarau le rianṭuannak zei kan rel lo. Pathian bia zei ah kan rel lo i kanmah ruat ah kan kal ca si. Si lo ah kiar a si. Thiang Thlarau le rianṭuannak a za za pam a si. Hallelujah! Na cohlan ko na na cungah a phak rih lo zongah nangmah sinah Thiang Thlarau ṭuannak a cawlcang rih lo zongah a cawlcangmi hna cawlcanghnak soi ti hlah. Do hlah. Do ti hlah sih. Kan nih Laimi cu kan pom khawh lomi paoh cu khuachia kan puh. Puh ti hlah. Ka hngalh rih lomi um tu ka hngal law na hngalh khawhnak ah Thiang Thlarau bawmh hal. Hallelujah! Zan ka takhan drama in kan piah piak i ha an ṭhuai mi cheu kan cu khuachia si rua an tin ti tuk cang. A pum zong le pum ti lo ai ti si. Kan sinah mi thil vialte hi anmah duh si ve lo kha Bawipa nih hmuhter kan duh caah a rak lang mi si. A hmutu nih kan hmuh. Hallelujah! Thlarau mi ngei mi kan zoh an hmuh. A ngei lo kan hmuh lai lo. Zeidah cang? Zeidah cang ti kha kan hmuh. Bawipa nih kan hmuhter. Kan nih Laimi cu Elijah kha sorry. Isaiah kha Laimi rak si selaw mi rak hawipa an ti hnga. An ti lai. Zeicah? Mi khamtu kha ngaknu thianghlim nih a pawi lai timi a rak phuan ah khan amah a thih tiang khan a chuak lo. Amah thi kum zaruk zong ah chuak lo. Mah vialte ah khan a nih lawng te pei a chim ko hin ti lai. Laimi cun a chim ti lai kha. Asinain kupi kum 700 in tikah a bia a phuantermi kha a rak tling ko. Bawipa nih a tuahtermi hna i mihring ah tlin lo ruangah a palmi si lo. A caan a phak a tling ko lai. Bawipa bia si maw ta tling lai. Kannih cu ni na fong ve tu i thaizing ah bok riama i ro kan tu. Bawipa nih rang tak in rat rim lai. A herh ah kum ro ter lai. Laimi cu Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak kha a doh bang kan doh. Zeidah si ti kan thei ti lo. Keimah zong chim caan ah kon rih lo. Bawipa nih a chim caan ti lai. Ka sinah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning hi chim caan dah ti lai. Laimi nih cun thawng ka chim lawnglawng he Pathian ram kaunak si ruat an ruah. Thawng ka chimnak in Pathian ram kaunak si deuhmi cu Bawipa nawl ngei si. Pathian nawl ngei ṭung lo thawng chim a fah peng i ti kan hlawhtling lo. Laimi vialte kan ram ah Pathian sunparnak lang seh ti cun Bawipa nawl ngai si. Sia Zikian cu thah ding in ka bawh man na ka chim lai Bawipa dawtnak ta ti riangmang ai tor chim lo thu lengmang ka ti. Aho man thah ding ka baw lo. Rak ka bawh na seh. Rak ka bawh na cu la thei lai. Amen. Hallelujah. Nihin ah aman thai ka baw lo. A ka thut tu ka Bawipa si. Bawipa cu ka ṭih. Bawipa ca nawl ka zul. Bawipa nawl ka zul ve nak Lairam le phei ei kan lai. Bawipa na sunpar co seh. Thiang Thlarau le rianṭuannak kongah Lairam a bitung kan ti lo si. Thiang Thlarau rianṭuan a kan doh tuk ruangah kan fanu vialte rawk cang. Kan fapa vialte rawk cang. Kum hra ngakchia uai nan ri cang khan te maw? Na fanu kal na thei maw na fapa kal na thei maw? Kum sarih na kan ding cang an ti kha. Ho ruah na si? Thiang Thlarau rianṭuannak zei rel loin vawlei taksa sinak a kalmi hna ruang ah si ti philh hlah. Thiang Thlarau na lawmhter ahcun na piahtana pi chin ka Bawipa si lai. Laimi fak men thazaang la ṭhan si. Si lo ah kir ṭhan si. Kan ral sunghnak i thei hna usih. Bawipa nih na rian a ṭuan ti zong fiang hna usih. Tuzaan nu le pa hna, nangmah na pom ning tiang na kal chung ko mi vialte rawk dih ko. Laimi cu tiang do holh thei lo mi kan pom ko rih lo. Bible ah an ko mi kha an duh lo. Khuaruahhar tuk a si. Pathian ka sum an hei ta mi cu. Kanmah Laimi nih Pathian a sum tong ta hlah si kan ta kho lai lo. Kanmah sum in kan ta kho lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cu ahohmanh nih hal ko seh. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning zultu hi a ṭhami si. Hallelujah! Pathian bia si poah cun zum hna usih. Pathian bia a lanh lo poah ahcun pom usih. Hallelujah! Voikhat te a herh lomi kha na pom khawh lo zongah khan bia chim hlah. Thiang Thlarau ngai na chitter lai. Jonah sa cu a phi ka zoh ko. A phi zeidah a si te hnga ti ka zoh ko. Thiang Thlarau le rianṭuannak fak piin innka kan on si ahcun Bawipa aa lawm lai i kanmah ṭuan hau le Bawipa na ṭuan dih ko lai. Bawipa aa lawm ko te man na rian ṭuan dih ko. Kan ram zong Bawipa na damter a duh na sau cang. A damter kho lo. Zei ruang ah damter kho lo. Kan ruahnak kan kan kal. Bawipa hruainak kan zul duh lo. Bawipa hruainak tu zul ko hna usih. Kanmah ruahnak kan kan kal ko kan rawk dih peng ko lai. Na chungkhar zong na hruai kho lai lo. Sia kan lungfim cang lo. Nihin ah kan chungkhar cu kan rem kho maw? A chungkhar rem kho mi nan um maw? Kei chungkhar ka rem kho lo. Nang na rem kho maw? A chungkhar rem kho mi nan um maw? Thiang Thlarau lo nih kan chungkhar rem kho lai maw? Cu Thiang Thlarau cu kan hruai ah ma rem lai maw? A hnu kan zuan ah kan rem lai. Zuan nu le pa hna, Thiang Thlarau hruainak cu kar hlan hna usih. Hallelujah! Pathian bia doh ti hlah. Pathian bia doh ti hlah. Kan pa le cheukhat nih Bible zum thlu ding si lo ti nai kan cawnpiak. Bible cu zum thlu ding si lo ti kan hna seh kan har lo. Zum awk tlak le mi ta kan hau lo. Bible zum thlu ding si lo ti pa Bible i kan pa. Mah duhnak ah Bible hman pa, duh lonak ah Bible doh pa. Cuti kan kal caah cun dawh nih na kan suk suk. Pathian bia hi zum dih ko na si. Hallelujah! Pathian bia cu zapi zum ko. Zeicahtiah zumhtlak i Pathian bia si. Nihin ni tiang a hmaan pengmi Pathian bia. Zei ruang ah dah a palh khawh lo tiah cun minung hmang in Thiang Thlarau nih a ṭialmi ca a si caah a si. Minung nih ṭialmi menmen cu si lo, a hau voi tam tuk a palh cang lai. Palh bal lo. Ka ti ṭha ko seh. Tuzing ah nu le pa hna, kan ram ah Pathian sunparnak fak pe lang ṭhan i kan ram ah ral seh kan ral kan tei khawh thluahmah nak ca ding ahcun Thiang Thlarau le rianṭuannak fak piin cohlang hna usih. Thiang Thlarau le rianṭuannak kan lunghring ti la seh. Thiang Thlarau lo cun kan kho lai lo. Thiang Thlarau sawm hna usih. Thiang Thlarau aa lawmh si ahcun kan ram i fawi tein Bawipa nih ram ko lai. Si lo ah kia ṭhan hna usih Bawipa cu ram ko seh. Siloah kir ṭhan hna usih. A theitu lawng si loin a tak in siloah kir in Pathian kuang a la i a chung ummi nawlbia a nunpitu kan si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau kan bawm ko seh. Tuzing caan ah Joshua nih Joshua le ralkap nih ral an doh lioah Moses nih a kut thlir i Aaron le Hur nih an tawng bantukin tuzing ah Moses bangin kut thlirtu le Aaron le Hur dirhmun a dirtu vialte Bawipa nih taksa thlarau thluachuah pe ko hna seh. Hallelujah! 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 Tu cu thawngthanh ding herhmi te an vun piakmi te kan vun ngai ṭhan hna lai. Lawmhnak chim cawk lo kan nei. A bikin a min thlur in lawmhnak biachim ka duh. Event sungte Bawipa nih chawn pe ko seh. A ram kaunak nih Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Bawipa thangṭhat hi kannih kan i lawmhnak sak a si. Hallelujah! Hallelujah! Kan i nuam lo, kan i lawm. Hallelujah! Hallelujah! Nuamhnak cu taksa diriam. Lawmhnak cu thlarau diriam. Kan thangṭhat hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa ai lawmtu vialte zeitik hmanh ah a dong kho lomi lawmhnak Bawipa nih in chap peng ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Hika ka farnu te khi kan farnu te khi ina ma ho a nge mi te kha Jesuh min in tir ko mu ko vun tum ta tu. Amen. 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 Cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Cathiang chuah petu kan Pathian thangṭhat seh. Hallelujah. Pathian bia a si. Kan Pathian cu thlarau a si. Cucaah a biatu hna nih cun ee thlarau le biatak in an biak awk a si. Kan Pathian thangṭhat seh. Hallelujah. Hallelujah. Awkua nawn in biak phun zong ka si lem lo. Rumra nei nawn tein biak phun zong ka si lem lo. Siṭal tho nawn tein a si lem lo. Phungphai tlaih ngai khin zong a si lo. A biak ning te um ko. Thlarau le biatak in an biak awk a si. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian thangṭhat seh. Mah le khua kong si ko caah Sherman thawngṭha kan ngai ṭhan hna lai. Vuangtu ah a min ka chim ti lai lo. Kan pu pakhat cu Kalaymyo ah khin vanlawng karong cawh khi a rak i hlawhfa. Thla hnih a um i an nu a ngai. Uktu a thei lo le a thei ti lo le an na thla ti ti aw thirhri tuk timi te kan thlam ah a leng le aw kan nu thirhri ka tuk la ti le a va kal le fung hi ngaw hi caan kha vai lak le a kal Hremang pa zeitin ti lai kan nu thirhri ka tuk lai Are hremang pa men lo e zei bantuk thirhri tuk a thiam hnga ti lai ka khar dih a va kal le thil an zannak bantlang khe a va tuk an nu cu se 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 le se se Kawnglawng zuhui an thur ti hang ka ngai tuk cang. Kawlrawn cu a lin tuk le rathur ka ti zong ka ngai tuk. Hmaithla ka rak tlung cang lai. Ready tein rak chia. Hrema pa na tuah an kan nu thilri ka tuk. A thin an ci khawh ning hi. Kan nu thilri ka tuk a ti le cang ka khen a hoi le mai khin khuasei mu phun khin a um ter cu. Pa Pathian kan tuk lengmang le thei lo. A chawnhnak te um he. Kan Pathian thangṭhat seh. A biaknak te um ko he. Cucu zei na si? Kan Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in kan biak awk a si. Hallelujah! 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 Rumra ngei ngai khin na si lo eh. Kan Pathian cu thlarau a si caah biatu hna nih thlarau le biatak in biak awk a si. Hallelujah! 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 Bawipa sunparnak co ko seh. Chairman thawngṭha. Carmel tlang ah mibu bu hnih an um. Bu khat cu Baal prophet, bu khat cu prophet Elijah. Baal prophet cu an tam deuh caah le Ahab siangpahrang nih a ṭanhmi hna an si caah ram an lak cuahmah. Tlantu zong tampi an ngei. Asinain Prophet Elijah cu ṭanhtu ngei lo. Mitmuh khawhmi hawikom ngei lo. Anih hawi ṭha bik cu Pa Pathian si. Keimah lawng ka si tiin a tam deuhnak lei aa fon ve lo. Kan thangṭhat hna seh. Hallelujah! Hallelujah! A hmaan zong hman lo zong ah keimah lawng cu um har bik ti le an sin ah aa fon ve lo. Kan thangṭhat hna seh. Zei ruangah? A hmaan lo ti a theih caah a si. Cucaah zei ruangah dah bei le bei lengmang in lung pahnih in Baal cu Pathian si amah cu zum. Sertu Pathian cu Pathian taktak si cun amah cu zum. Israel mi hna nih aw aho kha Pathian taktak si ti an thei hoi lo. Cu lio cun aw zoh hmanh biakṭheng an tuah. Baal prophet hna nih biakṭheng an tuah ve. Cun caan thla kan cam lai i mei in a kan let a kan lehmi paoh kha a nungmi Pathian si lai. Chiathar ka panter ko seh. Hallelujah. Baal prophet hna nih biakṭheng an tuah, cawn phah, thlan cam lengmang i zohhmanh zing in zanlei tiang thla an cam nain lettu an ngei lo. Awkua ngai in an cam ko. Cheukhat bang cu kan pa sitar thawn bang zong khi an cam ko. Cheukhat nih cun marble bil ngai zong khi an cam ko. Zeiti an cam zong aw lettu an nei lo. Lettu an nei lo. Kan Pathian thangṭhat seh. Asinain maw zohhmanh lettu an nei lo kha ka khuaruahhar lo. Ka khuaruahhar mi cu zing in zanlei tiang an au peng nain lettu nei lo buin an lung a dongh lomi kha ka khuaruahhar. Fimzin pan ahcun aw lettu nei lo cu lungdong cang ding si. Chiangthar ka pen ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Mei um lo nak i khin ho an ṭanh peng ko cu an lungdong lo hi. Asinain Prophet Elijah nih cun kha atu cu keimah caan siseh ka Pathian thangṭhat seh. Prophet Elijah nih a biachimmi ka duh tukmi cu nan Pathian au ri ko au ri ko nan Pathian hi aw aa hngilh le a si men lai. Aa hngilhmi Pathian bia ka ṭih bikmi si. Hallelujah! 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 Kannih kan Pathian Israel Pathian cu zeitik hmanh aa hngilh bal lo. A ngu bal lo. Hallelujah! Hallelujah! Cu lei cun haw Elijah nih a ṭanmi cu si cu. Kha. Minung lei kap cun a hrilh hawh lo hi. Amah lawng te mu. Atu cu keimah caan si cang seh. A vun caan lo zoh hmanh. Elijah thlacam le thiam lo tuk a ta lo. Elijah tam deuh cam a ta lo. Thla a cam le cang ka bak in zoh hmanh. Cunglei in mei nih phul a biakṭheng vialte a vun kangh i biakṭheng i sa vialte a liah dih i a then dih. Ka thung hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Israel mi hna nih aho nih thlacam a thiam deuh, aho nih thlacam a sau deuh, aho nih aa dawh deuh timi an zoh lo. Zeidah an zoh? Mei an zoh. Kan miphun pi nih no mei zoh cang hna usih. Khoika dah mei um ti zoh cang hna usih. Mei umnak biakṭheng ah fu dih hna usih. Cucu kan ram dang a si. Kan miphun thluachuah hmuhnak a si. Miphun cung tum tlaih hin i tlaih peng hlah. Thiang Thlarau mei umnak lei fu cang hna usih. Hallelujah! Pupu a si ruang ah ṭan hlah, pipi a si ruang ah ṭan hlah. Thlarau mei keng tu hi ṭan hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Pathian cu thlarau a si caah bia tu na nih thlarau le biatak in biak awk si. Kam tham tham hlah seh. Hallelujah! Nihin ni ah zong hman na fanu cungah na fapa cungah Thiang Thlarau mei a tlakter khotu le mei a kau khotu cu a nungmi Pa Pathian si. Hallelujah! Na fanu nunnak duh a nung lomi vialte, na fapa nu na duh a nung lomi vialte a then i a liak dih khotu cu Thiang Thlarau mei si. Thiang Thlarau mei umnak hi tang ko hna usih. Tan ko hna usih. Sahlawh in tang hlah. Hallelujah! Pek le tang in tan hlah. Chim chim le thiam lo khin tan hlah. Ka kan kan ṭan lai. Thiang Thlarau mei umnak ṭan hna usih. Pathian cu Thlarau si caah a biatu hna nih Thlarau le biatak in biak awk a si. Hallelujah! Hallelujah! Cu Thiang Thlarau kan damnak a si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau cu kan dam thluachuah hmuhtertu a si. Kan dihlak in cu Thiang Thlarau hruai ning in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau zir, Thlarau firkhu, Thlarau taktak cu nihin ni ah Bawipa Thiang Thlarau cawlcangh ah aa lawm lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa lawmter hna usih. Dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa sungah cawk ko seh. lai i Tuzan ah damlo ca thlacamnak kan nei lai i damlo tuzan ah hika a min an run chuahpimi Ngun Vel Cin a lu a ṭam lengmang nau in hmun hnih ah a bo. Jesuh Khrih an tuknak vual ah damnak tling hmuh cangnak kha Ngun Vel Cin nun nih a tak in a ti co khawh nakhnga ding caah thla ka cam lai. Cu lawng si loin tuzan ah a dam lomi vialte nanmah le kut cio khin nan dam lonak i tong u Bawipa damnak in pek hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan dihlak kan dir lai i cu thlacam ah kan hruaitu dingah Evan Zakian kan sawm lai. I na sahlawh maw na rualchan maw dam lomi um si si cun cu a dam lomi ca cun nangmah nih na lu rak i tong. Hallelujah! Hallelujah! Kan dihlak thlacam piaknak kan nei hna lai. Kan dihlak dir hna usih law tuzan ah min chuahpimi Ngun Vel Cin. Hallelujah! Kan dihlak thlacam bu tein Pathian bia awr cio hna usih. Kan ca kan herh bikmi tuzan ah ti lo Bawipa nih kan chiah ko. Hallelujah! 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 Ka ngu lai timi dir tuah. Nan um lo zoh Bawipa chan kan seh. Sile tu cu zan rawl kan petu ding Pa Pathian peknak ding ca hman lai mi fapa sawm lai i cu Baibal rel khawh in tluang zuh kul sinin zumhnak hmuitinh kan khen kho lo. Kan sa ti lai. Tu bia sawm hna usih. Caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min tak ṭhang seh. Bawipa nih chuan pe dih ko hna seh. Tuzaan hi kan donghnak a si men lai lo ti kan ruat pah ko nain Bawipa nih herh ning te ko seh kan rak ti. Kan pastor pa nih kan kut tlaihnak a rak hler cang, kan tuahter cang na tikah khan zeitluk hmanh in caam duh sul kan caam ngam ti lai lo. I kanmah nih khan cun Thiang Thlarau program zoh ta ko seh kan ti nain Thiang Thlarau program zeidah lawh ti men theih hlan ah khan ṭaṭa in kan pek cang caah khan zei ti awk ṭha lo. Nan dihlak Bawipa cu an pe ko hna seh. Tuzaan ah lawmhnak tampi kan ngei. Ruah sur tuk peng nain Pathian duhmi cu ruah nih an tlai hlei hna lo. Hallelujah! Hallelujah! Nan chungkhar dihlak Bawipa nih damnak pe ko seh. Nanmah bangin kan ram pumpi Bawipa nih damnak pe ko seh. Tuzaan ah Jesuh min tein ca kan duh tukmi hna cu tutan ah Bawipa nih Hakha chungah rak kan luhter tikah hin Atu na sia tuan na chim bantuk khan kanmah hrimhrim kan nunnak a langmi cu tutan hi cu boruak a ṭha lomi Bawipa nih ṭhe duh ca si ko ti kan zumh i fak piin thla rak cam law a ra laimi caan ah fak taktak in kan ram ah ṭhanghnak kan pi tlun khawhnak ca dingah rian ka ngei ti rak phit cio hlah sih ti kha Jesuh min ca kan duh hna. Lairam i dam seh ti a duhmi lawng te kan si nain Lairam damnak ding ca nun pek a huam lomi kan tam tuk. A bikin thlarau fale vialte Jesuh min ca kan duh hna. Tuzaan a rami Pathian duhmi lawng te nan si caah kanmah nih thla kan cam lo nun kan pek lo si cun ho dah nun pek lai timi kha ruat bu tein kan ram damnak ding caan fak pin nun pe hna usih ti kha ca kan duh hna. Cun a herh lo mi kha tuah ti hlah usih. Ramdamnak simi lawng kha tuah usih. Hallelujah! Ramdamnak ca nun pe hna usih. Kan ram hi Bawipa damter duh tuk cang. Asinain a damter khawh lonak cu zei ruang ah dah si kan ti cia cun hmunhma kan pe lo tuk. Bawipa hmunhma kan pek lo caah Bawipa cawl thiam lo. Jesuh Khrih nih Nazareth khua zei thil khuaruahhar hmanh tuah lo. Jesuh Khrih ṭhawnnak hi khuazei ka poah aa khat ko. Aa khat ko nain zei ruang ah Nazareth khua tuah lo kan ti ahcun Nazareth khua mi nih zei an rel lo tuk caah a si. tampi Bawipa na rian ṭuan duh. Cu a ṭuan khawhnak ah can ahcun Pathian nih a kan thlah piakmi paohpaoh hi zei rel lo um ti hna lo selaw innka ka piak an hna usih. Aho an si poah kan ramdamnak ca hman khawh dih ko hna. Hallelujah! Cucaah kan ramdamnak ding caah fakpiin kan nun hi sersiam hna usih ti kha Baibal ka rel hlan ah nan chim ta ka duh. Hi tu caan ah Baibal phat ka chim lai ka ti, a ngah lo phat ka chim lai ka ti ngah lo. A ka ṭial piak lengmang caah hihi Bawipa nih kan thimpiakmi si rua ti ka ruah i hi Baibal ka rak rel lai. Bawipa nawl si lai, Bawipa nih a ti ning lam a kan hruai lai. Hi Peter cu kan pakhatnak dal hnihnak caang lei khan in ka rak rel lai. Ka dawtmi kawile hna, hi vawlei cungah khual le ralzaam nan si bantukin thlarau he aa do zungzalmi pumsa duhnak kha i daihter hna hlah u, tiah kan nawl hna. Nan ziaza kha lawkihmi man nih a ṭha an timi siseh law, atu ahcun miṭhalo tiah an in ti ko hna lai nain nuncan ṭha in nan nun kha anmah hrimhrim nih an hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awk i a rat ni ahcun an thangṭhat lai. Bawipa ruangah nawl a ngeimi hna kha an nawl ngai ko hna u. Nawlngeihnak sang bik a ngeimi siangpahrang kha a nawl ngai u law ṭhatlonak a tuahtu hna dantat awkah le ṭhatnak a tuahtu hna thangṭhatnak pek awkah a thlahmi bawi hna zong kha an nawl ngai ko hna u. Zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si. A luatmi bantukin um u, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak sorry, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. Pathian sal bantukin nung u, mi vialte kha upat hna u. Zumhnak i nan unau a simi kha daw hna u law, daw hna u. Pathian kha ṭih u law siangpahrang kha hmaizah u. Cathiang cu petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tucu tuang cu Bawipa thangṭhat ding kun peng kun sawm hna usih. Bawipa nih a ka chim le kiping lian a ka ṭhit i vawlei mi hna hmuhnak ahcun thurian a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko la thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan thleng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in bia a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian nih ka thiang thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in nan nung cang lai a ti. Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai in kan kal i kan zulh ahcun kan tlau lai lo. Kan caah herh thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. Ka hawile hna, hi vawlei ah hin khual le ralzaam bantuk nan si bantukin kan nawl hna. Thlarau duhnak he aa ralchanmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau duhnak he aa ralchanmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u law. Zeidah kan cawnpiak kan ti si ahcun khual cu khual a tlawnnak ah um thai bal lo. A tlawnnak ah rak kiar hrimhrim. A khua kiar. Ralzaam zong nih ral a zaamnak ah um thai bal lo. A khua ral a dih in cun a kiar ṭhan. Cu ve bantukin ti nannih zong khua le ralzaam bantuk nan si. Hi vawlei hi nan khua si lo ve ti chim duhmi si. Hi vawlei na khua si lo, na khua cu vancung ram si. Hallelujah! Kan khua cu vancung ram. tawnnak hmun a si. Ralzaam bantuk in kan rak zamtaknak hmun lawng si. Cucaah cun hi vawlei ah nan umnak chung lai le Thlarau duhnak he aa ralchanhmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u. Amen. Kan duhnak ṭha ko seh. Hallelujah! Thlarau duhnak le taksa duhnak he aa ralchanh. Thlarau nih a duhmi taksa nih duh lo. Taksa nih duhmi thlarau nih duh lo. Cucaah cun Peter nih cakuat ṭialmi ah thlarau duhnak he aa ralchanhmi pumsa duhnak kha i teiter hna lo. Kan dirnak ṭha ko seh. Ni na Pathian mi hna zei ni fate ral kan dohmi cu kan chim lengmang cang bantukin mi sinah ummi si lo kanmah nun i si peng ti philh lo si. Hallelujah! Nangmah ca ṭih a nung bik cemmi kha midang an si lo nangmah na si. Laimi nih cun kanmah ca ṭih a nung bikmi kan midang an si rua ti kan ruah peng caah kan Khrihfa nun a ṭhang bal lo. Nangmah na ca ṭih a nung bikmi kha miṭhalo pa si lo, miṭhalo nu si lo, nangmah na si. Keimah ca ṭih a nung bikmi cu keimah ka si. Nangmah kha ka ral si ti na theih si ahcun do. Na do ahcun thil supa dang lai. Hallelujah! Mi do hi Bawipa nih kan fial lo, kanmah do hi kan fial mi si. Kanmah le kanmah i do hna usih. Hallelujah! Midang do hi Bawipa nih kan fial, kanmah do kan fial. I do hna usih. Na nun do. Na taksa hiarnak vialte ka do. Bawipa nan fialmi cu mah si. Kan taksa sinak hi kan ral a si philh hlah usih. Na taksa nih duhmi ka thlarau duhnak si lo cu do. Ticun na do si ahcun ti. Cu do cu Bawipa na duh tukmi si Bawipa nih tei khawhnak ṭhawnnak a pek lai. Hallelujah! Thiang Thlarau cu bawmtu si. Bawmtu timi cu rian na ṭuan i pakhat ka tuah naa thawk lo na bawm thiam lai lo. Na doh ah khan Bawipa nan bawmh lai tinak si. Kan ṭuan ṭha si. Pakhat hnu pakhat in tei thluahmah Bawipa nih kan duh piak mi si. Hallelujah! Khrihfa nun ah kan tling chung lai lo. Kan chambau peng lai nain kan tei mi ni chiar tein tei ding in tei thluahmah hna usih. Um sawhsawh hlah usih. I do peng usih. Bia na chim zong na chim khawh tak ah zei bia dah ka chim i ka chim mi kha Bawipa tu lo nih sual hnga maw timi ruat. Ruat law Bawipa tu lo nih si ahcun chim ti lo ding Bawipa Thiang Thlarau sawm. Hallelujah! Tuzan ah nu le pa hna biapi tuk mi cu vawlei ah kan nih cu aw Bawipa nih kan thlah dawh chan hi aw zeidang ruang si lo ee a sunparnak langhter hna seh ti duh ca si. A sunparnak langhter ah kan kan duh vawlei rak kan thlahmi philh hlah usih. Ralzaam na si philh hlah. Khualtlawng na si ka philh hlah. Hi na khualtlawnnak hmun ah Pathian sunparnak kan in rak na taksa duhnak kha rak do. Na taksa duhnak kha rak do. Vailamtah put timi hi tak ahcun Jesuh Khrih dawt hi vailamtah put si. Khrih dawtu hna nih vailamtah thlah bal lo. Khrih dawtu hna nih vailamtah na put zungzal. Hallelujah! Khrih a daw taktakmi nih cun anmah nak in Khrih an dawt deuh caah Khrih duh lo ning in nun kha an caah har tuk. Ulpa hna, taksa duhnak teinak ding ah a ṭha bik cemmi cu dawtnak a si. Khrih nih an dawt bantuk an daw ve lo na tei thluahmah ko lai. Khrih nih an dawt bantuk na dawt na tei thluahmah ko lai. Na taksa ca zongah a ṭha lomi, midang ca zongah a ṭha lomi, nangmah ca zongah a ṭha lomi taksa duhnak vialte, thlarau duhnak si lo paoh kha Pathian rian tei thluahmah zuam hna usih. Tei thluahmah hna usih. Hallelujah! Khual le ralzaam nan si bantuk kan nawl hna i thlarau duhnak he aa ralchanmi taksa duhnak i teiter hna hlah law. Nulepa hna, kan chungah a ummi kan nunzia, kan tei khawh lomi ummi kan taksa sinak in atu kan sining kan tei khawh lo si ahcun rawl ulh zong an tei hna usih. Ni tlawm deuh ulhnak na tei lo ni tam deuh zong rak ulh. Nangmah le keimah Bawipa aa lawmh ahcun Bawipa nih rian a ṭuan ko lai hi. Mi vialte lawmh ka hau lem lai lo. Mi vialte na lawmhter zong a poi lo. Nangmah le keimah kan lawmhter si ahcun Bawipa aa lawmh ahcun rian a ṭuan lai. Thiang Thlarau a cawl a timi vialte tam lai. Hallelujah! Midang sersiamnak kan tuzan ah pummi kanmah sersiam kan hau ti philh hlah usih. Kanmah sersiam usih. Kanmah Bawipa lawm si. Kanmah Bawipa lawm ko bo sia cu hmanh. Pathian ca zeihmanh lo. Mah i a cungah mi i tangah tla lai mi pakhat piang thar ko lai. Pathian ca zeihmanh lo. A fawi tuk. Bawipa lo a fawi tuk. Ruah lo pi le thil rak mit lai i khuaruah la pi a piang thar ko lai. Zeihmanh rak lo Bawipa ca. Cucaah cun nangmah le keimah Bawipa i lawm si kan nun rak hna si. Thlarau fa le hmai kal hna si. Bia ti lo si hmai kal si. Hallelujah! Thlarau fa le na min dawh lo ruangah in piangthar lo nih piangthar an ṭih tuk cang hi. Cucaah cun kan nun cu mi mi dah ding ah cun um zungzal ko lai ting lai tiah si lo. Sihmanhsehlaw zumh awk tlak kan nung chin lengmang hna usih. Nun chia tein nung chin lengmang hna usih. Hallelujah! Kan ka chim cang chim cang ka chim cang rua. Ka chim cang rua ka rak lo ṭhan ko lai. Nan chim cang i bia nan chim ṭhan lai timi Bible ah khuazei ka um lo. Lam te men tak ṭhan usih. Hallelujah! Piangthar hi kan biapi tuk. Pathian dawtnak thei cangmi Pathian fale kan biapi tuk. Pathian fale hna nih Pathian duh lo ning nun si dawh lo kan nun si mi vialte khamtu kan si. Khua khat ah camping kan tuah. An nu nih an pa siar tuk. An nu a piangthar cangmi si. Sia tio zaangfahnak te ne kan pa piangthar lo ee. Tutan camping a kai khawhnak rak ka sawm piak lo duh ko he. Oh, si maw. Si ahcun kan ti kan va kal kan va sawm piak. Kha zei si hmanh ah mu ani pa tutan kan camping te cu zaangfahnak te na ka tel ve ko te kan va sawm. An kan lem i ca sia te nan hmai zong khap hna lo te fim tuk mi si ko. Nan hmai zong khap hna lo ee kan inn tiah te an rak ka sawm mi. Pianthar in ka duh tuk ve ko he ti. Asinain aw, kan nu pakhat lawng a pianter hmanh ah kan fale thah dih timh cang lai. Kan pahnih in kan pianthar cu kan thah thlu hna lai. Kan fale kan thah dih hna lai ti ka phan caah na camping kai kaa timh lo nak si. Ruah len awk tlak. Pathian dawtnak a thei cangmi nu nih khan dawh a thei rih lomi kha innka khar kan cu. Ni na kan ni zong midang in ka khar kan tu kan si sual nak lo ca ding an kan taksa duhnak hi thlarau duhnak an tei hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Pathian tu pa na kan duhnak lang chin lengmang na tei zuam chin lengmang hna usih. Minung ta na kan thin zong a poi lo. Na nun ṭhing le nun thar ke dang peng seh. Na nun ṭhing le nun thar ke dang peng seh. Ni na na tei lo mi thai ah tei zuam. Thai na tei lo mi kip tu ah tei zuam. Hallelujah! Tei thluahmah, tei thluahmah, tei thluahmah na usih. Tei thluahmah na usih. Na tei thluahmah cun Jesuh parang thluahmah ko lai. Zoh man. Biakinn pulpit na luangmi ti cu ni nichuah lei a luang e. Cu an luan tikah cun e ka man tani ka feng deuh tiang sia ti mi pa pakhat nih an ta i ti Robert dong thong ni ta a ka tanter khup tiang si a ta than ka tan than tai tiang si a ta than ka tan kho ti lo ka lio a tah tu zong aa lio a tah mi zong aa lio kan thiam tak tha si ni na tum tu nai mi nih kan nun a kan ta peng an duh chung kan ta na seh hallelujah anmah an lio tiang kan ta na seh nangmah kha thlarau nun ah na pil chin lengmang lo ahcun nangmah nun ah mi na su lai mi khan tlu lai asinain an i tah lai nain zumhtlak tein na kal peng ko a si ahcun na zohhmanh a donghnak ahcun an tah tu nih an tah khawh ti le sama zong aa liu ve hau lai Bawipa nih kan duh piakmi cu kan nu in zeidah lawh te lai tiah kan zohtu pawl nih oh chim tak tung ziah mi hi an ti tiah an kan nun kan hman i Bawipa nih duhmi si. Ka teu tak ṭha seh. Hallelujah! Khual le ralzaam nan si bantuk kan nawl hna Taksa duhnak hi aa ral thlarau duhnak aa ral chanmi taksa duhnak hi i teiter hna hlah. Tuzan ah na taksa duhnak kha thlarau duhnak an tei lengmang i zuam ding Bawipa bia nih kan forh. Hallelujah! A van peh ṭhanmi cu nan ziaza kha ti lawki mi man nih a ṭha an timi siseh law ti atu ah cun miṭhalo man an ti ko hna lai ee ti. Zohhmanh. Nan ziaza kha lawki mi man nih a ṭha an timi siseh ti. Hallelujah! Piangthar nih ti si lo. Pathian a zum cangmi nih ti si lo. Pathian a hngal bak lomi lawki mi zong nih nan zia hnu ah khan Khrihfa bak a si lai ti kha an thei hna seh ti duhmi si. Inam nu ta bia tete kan khang i Bawipa fa a si te an kan zum lo. A sa bal lo ke te khan sa mi le a khai ke mom le a ti ko ram le a kuak ram ke zei Bawipa fa cu salai ngan ti. Bible nih cun na kaan si lo na nun an hmu bak ah khan ti Bawipa fa na si ka hmu na seh ti ka Bawipa nih kan ti. Hallelujah! Kan nun na rat thluahmah na si. Kan nun rat thluahmah na si. Ni na thun mi a nun dawh lo vialte kal ta na si. Lairam ah ta cuan ti la seh. Pehpitar ti la seh. Zuri vang ti la seh. Kuak zuk te na kuak zuar te na ti la seh. Pathian fale hna tuzaan ah bia ca kan duh hna. Keimah bia ca na si lo Bawipa bia ca si. Tuzaan thawk in Pathian fale hna tuzaan ah pumi zuar kan lai zung lo. Sihmanhsehlaw zukhmawm zuar kan nung kho men. Pathian fa si nu ah zukhmawm tangka duh tuk ruangah zukhmawm zuar hmang mi kan Kuak ken nih cun maw Bawipa kan ṭhen na lai. Tuzaan tawk in tangka hmuhnak a si zongah Pathian duh lo ning in tangka hmuhnak sa cun Pathian duh ning in hmuh lo a ṭha deuh timi kha kan nun am seh. Hallelujah! Hallelujah! Pathian duh lo ning in na hmuhmi tangka cu na chungkhar rawknak a si hrimhrim lai ti rak ti. Sanain Pathian duh ning tein nihin ah na nun i zeihmanh na hmuh lo zongah mirum taktak na si. Bawipa nih khonpiakmi thil tam tuk cang. Bawipa ca sung a tlakmi Bawipa nih thil tampi khonpiak hna. Hallelujah! Hallelujah! Mi ṭhalo cu Bawipa nih rian a ṭuanter hna ti. An ṭuan man zong ka hmuhter hna ti. Sihmanhsehlaw a lung a tongmi kha a pek hna ti. Pathian thang ṭha ko seh. Hallelujah! Pathian duh lo nin na tangka na hmuh ko lai. Tangka cu na hmuh ko lai nain zoh te hmanh a donghnak ah cun na tangka vialte na mission phan dih ko lai. Cucaah tuzaan caan ah Pathian fa kan si bantukin Pathian nih a duh lomi hrial thluahmah hna usih. Lawki mi nih kan hmuh tik hmanh ah zum lotu sin kan phak tik hmanh ah zumtu kan si an hngalh khawh ding tiang kan nun sersiam hna usih. Hallelujah! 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 Bible kan zong i zapi hlah usih. Kan i Laimi cu Bible kan i kan zapi ngai. Kuak kan cu kan zem poi lo. Ningzah ding kan ningzah lo, zah ding kan ningzah, a zah lo ding kan ningzah. Kuak cu mi hmai zong khal hluai. Vawlei cungah a kaan meikhu a chuakmi cu rul chuak nge lawng si. Kan kaan meikhu a chuah ahcun rul chuak nge te chungkhar kan si tinak si. Pathian fale hna cu zohhmanh kan kaan meikhu chuak hlah seh, thluachuahnak bia chuak seh. Hallelujah! Midang ca thluachuahnak bia chuak seh. Meikhu chuak hlah seh. Voknak kan kan duk ṭha deuh Laimi cheukhat cu. Voknak an duk ṭha deuh mi tampi. Ek zong sok cikcek a khaimi vokpi khi khaimi va tuh hmanh. Thi aa tim lai hmur a tan tuk lai ni. Vokpi nak an duk ṭha deuhmi tam tuk kan. Zeicah kan nun thiang thlarau nih uk lo caah si. Khrih thlarau nih ukmi hna cu khai ning duh lo. Hallelujah! Thiang thlarau nih ukmi hna cu khai ning duh lo. Satan thlarau nih ukmi hna cu khai ning lo kho lo. Tuzaan ah nulepa hna, na fa ca zong a ṭha lomi thil na tuah ti hlah. Nangmah ca zong a ṭha lomi, na bawipa ca zong a ṭha lomi thil vialte hman dih cang. Kan i Laimi cu Zukhmawm a tuahmi vialte nih zukhmawm khi tuah khawh pengnak dingah kaa kuai in tuah. Tazacuai mang nih tazacuai lo in um khawh lo, tazacuai tikah kan mi sual lo tana sa tiah a kaa kuai in tuah rih. Salo sualnak cu sual si ko. Sual cu sualnak, sual paohpaoh ka cu Bawipa duh lo caah tei thluahmah ko hna usih. Hallelujah! Tei thluahmah hna usih. Pakhat hnu pakhat in tei hna usih. Lawki mi man kan zoh tikah Khrihfa na si kha a si ti kan hngal hna sih. Voikhat cu khi kan nu he Secretary zung ah kan kal. Secretary zung um mi Palung khi sia Palung khi atu kan nu i a pa i a tupa si. Kawpi kep kan phal i kan va kal tikah an nih kai kan siar tuk. Mah le chungkhat deuh kan ti cu panti wine ṭhat khawh cung ṭhami midang man a pek siar lomi ka hrai nga tum mit aman kan aman kan hut aman kan chiah piak. Zei ko ni singa tel lang a rim cuk fun khu sivai cu ṭha ngai ngai. Kan nu ahcun kan ṭhu ko kan ding ti lo a kan tlat hrai kan kan chiah piak. Kan ding ti lo rak ra ziah nan din lo Pathian rian ṭuantu nan si caah nan din lo kan ti. Ka leh hlan ah khan pastor pawl cu an ra an din lengmang ko ṭung ti. Pastor pa min zong chim na te kan ṭha lo mu. Ka lehmi cu pastor sining ka din ve ko hnga ka ti. Amen. Kei cu pastor ka si lo Pathian fa ka si. Pathian fa cu huai lo. Hallelujah! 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 Pastor zu zuar. Member khua u. Hallelujah! Nulepa hna, zeitindah kanmah Pathian fa simi nih khan wine kan din i zu kan din si ahcun mi nih cun zeitindah Lawki nih chim lo Khrihfa man in na Khrihfa kan ti khawh lai. Bible nih kan tialmi cu lawki mi man nih soi khawh lomi lawki mi man nih zeitin man ti khawh lomi lawki mi man nih kan Pathian fa an si bak tikah an khawhmi si ka Bawipa nih kan duh piakmi si. Hallelujah! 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 Nulepa hna so a tang ah man ti rihmi cu si ti cu. Nihin ahcun ti zei an rel hna lai lo an ni sawh rih ko hna lai. Sihmanhsehlaw ti nuncan ṭha in nan um ruangah khan ti kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak rat tikah cun ti anmah hrimhrim nih khan ti Bawipa khan nanmah ruang sunparnak an pek lai. Hallelujah! Kanmah hmang in Bawipa nih sunparnak co seh. Kannih cu kanmah ca ti lo kan Bawipa ca nung cang hna usih. Hallelujah! Kan Bawipa ca nun nih Bawipa nih kan duh pekmi si. Nu le pa hna zong Bawipa ca nung kho si ti duh ruang dawh minung tampi nih an ca ṭha tukmi vitamin an ca ṭha tukmi rawl an nunnak sin an kaltak cu an nunnak man an kaltak i rawl lo an um lio ah nang na ca ṭha lomi thil na tuah pengmi kha zeitindah Bawipa lawmh lai kan ca ṭhami nunnak simi rawl hmanh Bawipa nih he tonnak nih he si ahcun kaltak herh caan ve cu kan nun hi Bawipa ca hmang hna usih kanmah ca si ti loin Bawipa ca hmang hna usih Hallelujah kan nun hi Bawipa ca kan hman si ahcun zoh hmanh Bawipa ta si ca na duhning paoh hmang ngam lai lo nangmah ta na ruah ca na hman sual tawnmi si Bawipa ta si Bawi sunpar ca hmang hna usih Bawipa ruangah ti nawl a ngeimi kha ti an nawl ngai ko hna law ti si Nihin ah nawl a ngeimi pawl an nawl ngai hna law ti si. Nawl ngeih nawl ngeimi nawl ngeih hi Bawipa nih kan thiam si. Zei bantuk uknak paoh hi ti Bawipa na tlaknak lo nan si kho lo ee ti si. Cucaah cu zong Pathian fa hna cu nawl ngai ti kan um lai Bible nih kan cawnpiak. Kan thiam tak ṭha ko sih. Hallelujah! Dantat awk aa tlakmi dantat ding a le laksawng pek awk nawl ngeih man laksawng pek awk aa tlakmi nawl pek laksawng pek ding ah nawl a ngeitu siangpahrang zong ka hmaisa law. Kan thiam tak ṭha ko sih. Hallelujah! Fak pin thla cam kan ram le kan miphun Bawipa aa lawmh khawhnak ca ding thla camnak si. Uktu le nawl ngeitu vialte ca thla cam usih. Kan biak ṭha ko seh. A van pemi cu ka duh tukmi cu zeicahtiah ti a duh duh in bia a chimmi mihrut kha ti. Chim awk hngal in nan tuahsernak in chim awk hngal loin tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si. Nan kaan tei hna u ti lo nan nun in va tei hna u ti. Kan ti ṭha ko seh. Kan i Laimi cu kaan tei kan i zuam. Kan kaa hmai kan tli. Kan nun kan huam. Bawipa nih kan duh piakmi cu kan kaan tei si lo. Kan nun in tei Bawipa nih kan duh piakmi si. Hallelujah! Hallelujah! Kan nun in Pathian sunparnak langhter kan duh. Kan nun in holh kho lo in tuah hna ti duh. Ni na an thangchiat tu kha va let duh hlah. Li hau lo. Zumh tlak in na nun si ahcun na nun zia nih khan holh kho lo rak tuah te ko lai. A tuah hrimhrim lai. Hallelujah! Hallelujah! Zumh tlak tein na nun paoh si ahcun na nun nih kan holh kho lo tuah hrimhrim lai. Na kaa na chim ahcun chim ṭhawng ngai mi na si ahcun chikkhat cu na tei men lai. A hnu ah tei ṭhan khawh. Holh kho lo in kan nun in tuah Bawipa nih kan duh piak. Nu le pa hna tuzaan ah kan nun in mihrut pawl a ti cu mu Pathian zei a rel lomi Pathian nih cun amah a zumtu lawng hi mifim ti. Zeitluk men scientist zong siseh law amah a zum lomi cu mihrut ti. Zeicah Pathian a zum lomi cu mihrut an si. Nunnak hngal lomi cu mihrut an si. Nunnak lam zul thiam lo cu mihrut an si. Zeitluk men in fim seh mihrut si. A duh tak ko in bia chim. Tahchunhnak an in hrin ṭhannak ma pe ta zong phunphun in bia chim lo ko lai. Kha vialte hna zong kha ti nan ka in tei zuam hna lo lo ti nan nun zia tu chim awk khan lo tuah hna law. A deuh tak ṭha ko seh. Hallelujah! A ṭha. Atu ning pom bia chimmi mihrut kha nan tuahsernak chim awk hngal lo tuah hna u ti kha Pathian duhnak si. A luatmi bantuk in um u van ti rih. A ṭha tuk kan deuh tak ṭha ko seh. Nena nangmah le keimah cu kanmah thil ti khawhnak le ṭhatnak le felnak dinnak ruang si loin Jesuh Khrih ruang ah miluat kan si. Hlah miluat na si. Miluat bantuk an um. Hallelujah! I pem dawn hlah, lu na thei hlah, ola thawn um hlah. Na ca Bawipa na ka don piak dih cang. Na luatnak philh hlah. Minung tampi cu miluat kan si kan philh. Miluat kan si kan hngal lo caah kan alok chong kan vang kan lungre thei kan buai. Buai hlah Bawipa na tuan dih cang. Hallelujah! A luatmi bantuk an um. Sihmanhsehlaw na luatnak kha ti thil ṭhalo khunak a hmang hlah. Miluat kan si. Sihmanhsehlaw a luatmi kan si nain kan luatnak hi sualnak tuahnak ah Bawipa hmanter kan ti lo. Kan luatnak nih hin Pathian sunparnak langhter ding ka Bawipa duhnak si. Hallelujah! Kan luatnak nih Pathian sunparnak langhter seh. Miluat kan si. Kannih cu miluat kan si. Miluatmi kan si. Cucaah cu a luatmi bantuk kan um. A luatmi bantuk kan um. Sihmanhsehlaw nan luatnak kha sualnak khuhnak bia ah hmang hlah u. Sualnak khuhnak bia Bawipa nih hmanter kan duh. Kan luatnak hi Pathian sunparnak in hmanter kan duh. Kan biaknak ṭha ko seh. Hallelujah! Voikhat cu Nikaru sal zuarnak ah Nikaru pawl kha sal an rak tlaih lio hna khan sal an rak zuar na nungak aa dawh ngaingaimi Nikaru nu aa dawh tukmi um ee ti si. Cu pumrua ṭha tukmi aa dawh tukmi Nikaru nu cu a man tampi an rak hauh. An alang an alang i a donghnak ah American chaklei pa nih tam bik in a pek caah a an lak kho lo ai ti si. An lan khawh ti lo caah a suitcase pahnih kha aa lak i a cawtu pa kha a hnu zulh ding aa tim. Kha nangmah na ka cawkmi ka si caah nangmah ta ka si. Nangmah ta ka si caah na duhmi poah na ka tuah khawh cang. Kal si ka zulh lai tiah ti. Suitcase pahnih aa lak i a van cawi kal timh tikah mipa na timi cu a si lo mi nu. Nungak nu hi vialte tangka ti in kan tlanhnak cu zohhmanh ka sal na ṭuan ni ding ca kan tlanh lo. Luat tein zalong tein na um khawhnak ah tari tangka tampi kan pek pekmi si. Na duhnak maw zalong tein va kal law. Na duh ding paoh va nung ko. Na duhnak paoh va kal nangmah tein zalong tein luat tein vum. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih sal ah tlaih ding ah kan tlanh lo. Miluat si ding kan tlanhmi si. Hallelujah! A thisen a kan pek. A nunnak kan pek. Nangmah le keimah luat tein zalong tein kan khawhnak ah kan pekmi si. Ka tiang dang ṭha ko seh. Nikru nu nih cun a pek tuk. Dawtnak a pek. Nikru nu nih cun hi tluk in kan cungah dawtnak a ngeimi pa nakin vawlei cungah a ka daw deuhmi hodah an um lai? Aho nan lai lo? Ka tiang dang ṭha ko seh. Hi pa tluk in a ka dawt deuh lai lo ee. A ti a si ahcun ee nang nih cun sal ca na ka caw lo ee sihmanhsehlaw luat ding in na ka cawk ko cang nain mu. Kei tu cu hi tuk na ka dawt caah hin zeitin dah nangmah ka ṭhen khawh hnga? Na sal cio na fa dirhmun in na sinah ka thi hlan lo kum lai ee. Hi tuk in a ka dawmi nangmah cun zeidah kan ṭhen khawh ti lai ti. Negro pa nih a Negro nu nih cun American chaklei pa cu a zulh ee. Ka deuh tang ṭha ko seh. Kan Bawipa nih hin zoh hmanh. A kan dawt tuk caah a nunnak kan pek caah tangka men a kan tlan lo, a thisen a kan tlan, a nunnak a kan tlan. Nunnak a kan pek piaktu Bawipa a kan dawt tuk ti a kan mi hna nih cun Khrih he ṭhen kan duh lo. Cucaah Paul nih Jesuh Khrih ah cun zeidah kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw, harnak nih maw, fahnak nih maw, atu caan nih maw, hmailei caan nih maw, zeital a kan ṭhen kho lai maw? Ṭhen kho hlah. Atu ṭha ko Jesuh Khrih hi tuk na kan dawtu he zeidah kan ṭhen kho lai nu pa hna? Khrih dawtnak na pem maw? Khrih dawtnak pem lomi duh ning un nung. Khrih lungfah tar zei poi lo. Jesuh Khrih dawtnak a pemmi na cun Khrih ngaihchiat tar siang lo. Ka deuh nak ṭha seh. Zohhmanh, mipa pakhat nih fa panga ngei. A fa lakah pakhat cu a duh ning pawn a nung. A duh ning pawn a nun tikah khan zanṭim nih a rat zongah khan a pa nih zeihmanh a ruat ti lo. Ka yu seh lem lo, zei ko phan ko seh. Kanu! Kanu! Peng mo. Thu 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 te bia rak tar thu kha rak thu rak thu thu ri ko te bia rak tar ri. Ka nau biak te lai thu ri kha. Thu ri te bia rak tar. Ano biak te lai kha thu ri ko. Kha ka leng ko. Si, mah zong nih khat cu Bawipa nih dawtnak thei ter ve te ko lai. A dawtnak thei ter si cun Pathian sunparnak ca amah zong Bawipa nih hman pe ko lai. Ne zong ka fa rak cei cang. Kan ka fanu nih Lily nih a nu sinah phone rak set. Kan bo thi cang lai na kan tua lai rak ti. Mah cu keimah le upa kan siau kan pahnih inn ah kan um lio si. An van chimh tikah aw balo si kan ti sa man thu thiam ti lo. A thi sual la kan ti sa kan zok zok kan mong kan rak ra. Cu ahcun ruah nih rak sut a rak cei cang. A rak cei cang i mah kha kan rak hua i ka han sia cio te na meipung in kan em a thil kan thlen. Meipung kan em i ma khan cini le cite kha sia cio a darling nih kan cawpiak kan din lum tein din cu nu sampio kan cawkpiak sampio ei cu nu a rua bu zung ah kan va chia rua bu zung dit na kar pha ṭhan ning si thei kan thei lo ka ruang ngai si i Pathian in dawt ca khan mah kha tu tiang hi nin cun ka rak la la so tu tiang si lo a thi lo hmanh ah a thi tiang ma lai a thi ko men e ca cun a ka cei tu cang zan zan ruah lo rak cang mi si I khi zong kha Bawipa tu nih a dawtnak theihternak kha caan ah rian na ngei, rian ka ngei. Thla cam piak hna usih. Amah lawng si lo Hakha chungah amah bantuk i ummi khi minung tam tuk an um. Chungkhar kip te amah an um ti na si. Nu he pa he an khat ko. Kha vialte ca khan ṭuanvo na ngei ti. Khua kan sak lo tuk caah hin kan mit a caw dih cang i zei thil hmanh kan hmu kho ti lo. Kan pawng ah char ding an um ko hmanh ah char kan thiam ti hna lo. Bawipa nih rian in khimmi na hngalh lo caah atu le tu rak tar si kha. Tuzaan kan hngalh fian sin Bawipa lawm ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu fapa nih cun a fapa a pa nih a ka dawt tuk a ti ruangah i a pa duh lo nih a nung peng. Pa dawtnak a pek lomi nih cun ka pa nih a ka dawt tuk a ti ruangah i a pa duh lo nih nun kha ten poi lo. A duh ah zan ṭim ah lawi, a duh ah zu a ding, a duh ning pawl um. Cucaah cun a pa zong nih zei a ṭin zong ah ka zu seh ve lo. Amah nih cu mi ha ṭhuat zong ah aw amah sual dah si ko lai. Sinain pa dawtnak a pemi pa nih cun ka pa nih tluk na ka dawtmi a lung ka fahter sual lai ti phan sa. A ngaih a chiatnak hnga lo, a pa aa lawmhternak hnga ca dingah a phunphun in aa lawmh khawhnak hnga ca dingah a nunnak kha sersiam. Atu na ṭha Jesuh Khrih dawtnak ka pek a ti riangmang i Khrih nih a ka dawt ti ka hngalh ko a ti riangmang duh ning pawl a nungmi hi fa ṭhalo an si. A pek taktak lomi a si. Pa dawtnak a pek. sian khawh lai. Tuzan ah na pa dawtnak na pem maw? Ni ka ru nu nih cun a pa dawt a cawtu pa dawtnak a pem tuk caah luat te um ko ding mi kha a salo na hnu kan zulh ko lai. Nangmah cu dah kan ṭhut khawh lai. Hi tuk na ka dawmi vawlei cu kawl hna ning ka hmuh ṭung lai lo. Nangmah na ka dawt um lo na sin a kum lai ti. Kan ti ṭha ko seh. Na Bawipa Jesuh nak an dawt deuhmi vawlei le van ah cun na hmu ti. Hi tuk in an dawtmi Bawipa dawtnak hi na pem ve si ahcun na fial ve si ahcun Bawipa duh lomi thil cu thlak thluahmah duh sak. Hallelujah! Hi tuk in an dawtu a zeidah kan ṭhen kho ding um? Zeihmanh nih kan ṭhen kho ding si. Cun tuzan caan ah nu le pa hna zong ah Bawipa nih hi tluk in a kan dawtmi hi hi tluk in a kan dawt caan kan nih zong nih kan luatnak hi amah sunparnak ca hmang hna usih. Hallelujah! Kan luatnak amah sunparnak ca hmang hna usih. Kanmah duh ning pawl nunnak a hmang ti hlah usih. Hika na van peh ṭhanmi cu Pathian sal bantukin nung u. A ṭha hi Bible ca kan nunnak hi aa hlei tuk. Pathian sal bantukin nung u. Sal cu si lo. Sal cu si lo. Sal bantukin nun an fial. Sal kan si lo. Sal bantukin nun kan fial. Sal timi an nek ti lomi si. Sal timi cu a bawipa nih a ek aa ceh zongah rut a ṭen duh si ko. An in al khawhnak pa ngei lo. Zan kim ah tho a ti zong sila tho to tho to tho si ko. Hau ko a duh ning ko ning ko si lo. Tho law zan kim ah kan va kal law meng sawm thum a latnak ah kan va kal law thil va la ti zongah a si kho lo khua ka dei khua dei ta seh ti nak dong ngei lo sa nih. A bawipa nih a fial ti ko a kal hau. Che bantuk zong han Pathian sal bantuk in nung u ti Bawipa bia kan fial. Hallelujah! Pathian sal bantuk in nung u si. Kan duh lo tuk mi si dong ah Bawipa nih kan fial kan tuah si. Hallelujah! Sal nun in nung nau si. Khrih tang ah dor nau si. Ka ti dong ṭha si. Pathian sal bantuk in nung u. Ṭha. Kan i Laimi cu sal timi hi zei wa in kan lut lo. Kan hei dia re kan zilpu zong an thla ne cang. Bawipa na salpa hi kan hei ti. Zei na salpa nih ma cu na bawipa hi ti lo hman lo lai. Bawipa sal na si cu bawipa duh lomi na kal tak lai. Bawipa nih tuan timi na ngol lai. Hallelujah! Tuan timi na tuah lai, tuah hlah timi na ngol ko lai. Atu cu a bawi a bawipa pe kan si deuh hi. A sal kan sana sa lo. Laimi hi bawipa na salpa hi ti ngam ding a si lo. Bawipa na bawipa hi ah ti ding tu kan si deuh. Bible nih an fialmi cu bawipa sal bantuk na mu ti si. Hallelujah! A sal bantuk na mu. Sal non in nung law ti si. Bawi nun nung hlah law ti si. Thong ni le pathum ah mission rianṭuan Nungzuam mission rak ṭuanmi Teresa Siawan rak ṭuanmi Cungnawl Sia Cungnawl timi pa nih a rak kan cawnpiak i mah lio timi cu Lairam cu e ti Lairam Khrihfa cu e ti bu hmun cunglei lawng te si di ti tetta bam lo ti bu hmun cunglei lawng te an si mi a fial tu lawng te si amah tu an lo ti tu dia ka philh lo. Bu hmun in nun in na nun si ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak cu nangmah sin cu lang lai lo. Ṭatta um lawng na si lo, sal um in um ti lawng ti sunparnak lang lai ti. Hallelujah! Cutai ka na kan ti. Pathian sal bantukin nung u ti Bible nih kan fialmi si. Kan ti ta ṭha ko seh. Tuzan tawan Pathian sal bantukin nung hna usih. Hallelujah! Kanmah nawl in si ti hlah seh. Zeitik hmanh ah sal nih amah nawl nung bal lo, a bawipa nawl in nung. Ni nangmah le keimah zong kan Bawipa nawl tu nung hna usih. Kan Bawipa nih kan fial in kal hna usih. Hallelujah! Sal bantuk in nung u ti si. A van pe ṭhan. Mi vialte kha upat hna u ti si. Kannih cu upat awk tlakmi kha upat hna u ti Baibal thleng cu ṭha ding si lai tlang cun. Mi vialte kha upat hna u. San a tlai lomi te zong kha upat. Zeicah Pathian fa si tinak si. Hallelujah! San a tlai lomi na zawa kan mi hawi a tuk lomi te zong kha ni na phak tikah aw upat taw tinak si. Kan ti laimi cu ṭihzah le mi rak len tikah lampat in ser piak hna lai ti si. Kan ser piak lai ah kan ding ka ti ah pei lo ding ding ṭhan ko ding ṭhan ko ti si. Ka ser ko lai a hang tham cu pei lo ca na zu na kal ding tham cu ko ka ser ko lai mu ka ser ko salo e a za cang e tu nai te pa ka di ka lo tu pa che salo ka ser ko lai za fa na um dari ka um dari ko. Sifak nu te ra sia se zei mam su. Sifak para sifak lo lakpak ti kan ser ta ti chim tu la lakpak ti di nok na ngei mo ti mana kan ngei lo bakal lo. Sina Bawipa nih kan fialmi tu cu din awk a ngeimi nak a ngei lomi zong khin Bawipa nih kan fialmi si. Hallelujah! Din awk a ngeimi nak a ngei lomi dawt kha Bawipa nih kan fialmi si. Mi vialte upat hna law zeitik hmanh ah mi kha zei bantuk minung a si hmanh ah Pathian nih a dawt tuk i a sermi fa fa si caah upat ko law. Ka ti ta ṭha usih. Hallelujah! Upat hna u. Zumhnak lei nan unau a simi kha ti daw hna u. Zumhnak lei nan unau a simi ka daw hna u. Zumhnak le aa khatmi i dawt chinchin ning a si ti kha kan kan cawnpiakmi si. I daw hna u si. Hallelujah! Kanmah le kanmah i khep lengmang hna u si. I huat lengmang hna u si. Kan i Laimi cu kheu kan thiam tuk i Laimi ah cu kheu um la seh tak lung te kan siva tuk la kheu um la seh lo. Kheu lo te kheu lo. Pasuk pasat pasuk pasat ka ke phak la kal na pua kheu lo ti si. Bawipa nih duh lo e. Pathian ka ṭih u law ti siangpahrang ka hmaizah u. Kan tiam tak ṭha ko seh. Tuzaan ah nu le pa hna Bawipa nih kan fialmi cu hi vawlei ah hin khualtlawng bantuk men men kan si caah zungzal in kan nunnak ding hmun a si lo caah hin hika han um thai ding ka si lo ti fiang tein hngal law hi vawlei ah hin kan thlah hnawh chan na hi fiang u ti Bawipa nih kan duh. Kan thlah hnawh chan na cu zeidang si lo ee vawlei ah hin ka sunparnak langhter u ti si. Kan ka sunparnak langhter maw ti Bawipa bia si. Kan ti na ṭha ko si. Zum lo tu hmanh nih ah ani cu an chan ziaza te hi Pathian fa hrimhrim ko lai tiah an in timi hna nan si tiang nan nun ka sersiam law. Ka ti na ṭha ko seh. Hallelujah! A duh tapaoh in bia a chimmi mihrut zong kha nan tuahsernak khan chim awk khan lo tuah hna. Nan kaan chimnak an si loin nan nun zia in chim awk khan lo tuah hna law. Mi vialte upat hna, toidor tein sal bantuk in um, mi luat nan si ka philh hlah, sihmanhsehlaw nan luatnak kha zeitik hmanh ah sual khuhnak a hman hrimhrim hlah law. Siangpahrang zong upat hna u, nawlngeitu zong upat hna u, nawlngeitu an pekmi hna kha nanmah he aa tlak in Bawipa nan pekmi hna si, upat hna u law ti kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. Kan dihlak kan nun in Pathian sunparnak kan langhter khawh nakhnga caan in Bawipa nih kan pek ko seh. A nungmi Bawipa, lei le van siamtu kan Pathian, na kan dawt tuk ruangah hin nangmah fa kan si hnu ah nangmah relvennak caan hngal loin nangmah sunparnak peknak caan hngal loin kanmah duh paoh i khawh kan saknak chungin Bawipa na sal hna hmangin kalnak lam hna na kan chimh i kan sining ding hna hi Bawipa na kan theihter ṭhan caah hin kan i lawm tuk na min lianngan kan thangṭhat ko. Hallelujah. Tuzaan salpa hmangin Bawipa nih kan thlahpiakmi bia a takin kan i nunpi khawh nakhnga ding Thiang Thlarau in bawm ko seh. Hallelujah. Hallelujah. A biapi tu Pathian fa hna nih a kan dawtu Khrih ca thih tiang zumh kan tlak khawh nakhnga ding caah Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Hallelujah. David cu a fapa Absalom nih a doh cuahmah lioah ka va kal ve lai a ti lioah a ralkap nih an timi cu siangpahrang nangmah cu kal hlah law na thih sual ahcun nangmah pakhat thih cu Israel mi thonghra thih he ai khat ve. Hmailei ah kan ram ah Pathian sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah a salle tete tuzan ah hika a dirmi tete hi thlacamnak hruang in rak kan kilhkamh peng. Thawngṭha chimtu pakhat tluk cu David nangmah pakhat thih cu ee Israel mi thonghra thi tluk si. Thlarau pa pakhat tluk cu thonghra a tlukpitu ti. dirhmun kan dir. Thlacam hrawng kan dirhkam peng u. Kan ram Bawipa nih innka kan on piak tikah hinak ṭhawng le hinak cak in Bawipa Thiang Thlarau phun khawh nakhnga ding caah atu hin thla kan cam ṭhan hna lai i ni le thla Bawipa kan hal ṭhan hna lai. Bawipa sungpana cang ko seh. Tutan ah dongcat loin hi biakinn thiang ah caan pek in a rami vialte le Pathian bia a fuhmi vialte nanmah chan le nan tefa chan tiang Abraham thluachuah, Isak thluachuah, Jakob thluachuah dongcat lo nan innchungkhar ah ruah bantuk sur ko seh. Jesuh min in tling ko seh. Hallelujah! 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 Sile kan dihlak kan dir lai i Hallelujah chorus kan sa lai i event thlahmun thlacamnak in kan caan kan dihter lai. Van Zion fanu fapa rual hna tho sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak chuah in lam u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Pathian caca kan pekmi tlawm rianṭuantu vialte nih caan kan pekmi a tlawm tuk tikah khan Thiang Thlarau rianṭuannak kha kan sin a tlawm te lawng a phuan tikah Khrihfabu dirh peng. Atuan Satan bura selaw Hakha Rawngra ummi member minung tampi Satan mul lut lai. Amah kha an chim ngam tu an lut bak lai. Zei ruangah dah an luh lai ti cun Pathian rian pem lo ruang an lut lai. Cucun zei ruangah dah Pathian rian pem lo kan si Pathian rianṭuantu nih kan pemter hna lo. Pemh la kan tuah kho. Innchungkhar pakhat bantuk zarh hnih chung kan cawlcanghnak ah kan Khrihfabu ah kan lawm, kan ṭhut kan dirnak kan lung a tling. Kan ram ṭha seh. Pathian nih fana kan lawmnak le kan lungtlinnak cu Bawipa i lawm ca si ka. Hallelujah. Hi caan ṭha tuk hringhran. Thlarau tlau zawnruahnak dawtnak nganpi he Kannih a tling lo tukmi tlawng tuk hna zong kaan nan chat ah thawngṭha bia phuang ding in caan ṭha na kan pek tikah khin a lawm tuk timi kha chim ka duh i nan Khrihfabu zong Bawipa nih thluachuah pe chin lengmang ko seh. Ka min hi Ngun Thong Thluai ka si. Tlawngzu group hi an chuah hlan Bawipa nih hin a rak ka chimh dih cangmi si le thongkhat zakua 90 le kum sarih kum hin a rak ka chim dih cang. Tahan peng in thlenga chung training rak ka pek le cu cun ka rak chim cang le kum 90 kum riat le kua kua kum kum hnih kum kha Bawipa zi an chuah bal ne lo milih chimmi hrokhrawl Pathian na si zei hme ka ti le kum hnih chung hi Pathian hi Mizoram bia ka rak chal zungzal le ka mi ka fanu an chuak ko lai ti le arfi pathum rak ka hmuhsak le cucun kum thong hnih khan kan chuak taktak le Mizoram ah cun ka va um le kum thong hnih le kum riat kum ah anmah tawh hon piak ah khan hi ka han a rak ka fial le ka rak phan. An thlacam inn ah hin sa that cheu in cung ni sarih rawl thla ka rak cam piak hna le Hakha Olive City thu ding an um ka mi ka fa an um va kal tiah ka fial ti le sa tluang lian ti na kal a hau nu pahnih pathum ngan ka nai sawm hna la ti le Thantla hi da ka pha le ahohmanh sawm khawh an si lo nangmah kha sawm ding na si ti le keimah le nu pahnih an kan sawm le sa tluang na thla kan cam. Cun hika inn chung ka van luh bak hin martar timi ka thinlung chung a khat tuk le ka kaan le ka chim kho sa tlung in ka hal la ka ti le ka chim kho lo ram kai kha ka rit tuk le a celh bak ka celh lo ho me ka chung an martar ti um hnga ti cucu olive chiti na thu la ke na ṭawl la ti khi a si ko ma cu martar nih cun ram a tlaih ka ti ka lungre thei ka thil a rit tuk celh ka celh sa tluang hi an inn ka kal zong ah a um fawn lo ka zong kan hmu lo ko ka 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 an ang kho lo a celh bak ka celh lo le makhan nu li kha a hong le olive cheti thu ding a hong me singa ka ti le ka ruahnak cun ka hong le ka lungthli tein isa tha kha believers sama kha a si rua ka ti ti le sa tlawng len ina Bawipa na a si tung lo na khi pei si ko cu ti le kan sama ci hi mah kha kha a si ti hong kawl si a ka ti le kan kawl le um ti hoi lo le voi hnih voi thum kan va fu le um ti lo le a donghnak ah kan va fuh le kan va tuah khawh le cu bak cun a inn kan va phak bak in Bawipa nih a ze amah he pei si cu ti nu li le van chim bak in phut ka thilrit a tla le a vialte he tla le ka chim khawh lo i ka nun ai te tuk mi sa tlung lian ka hal la ka ti an inn zong ka kal lengmang ka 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 an khawh lo mi amah he pei si cu Olive chiti thu ding ke ṭawl ding an um ko hi rampi a tlai mi hi ti i ka nunnak ah khat tawi ka chim khawh lo mi cu nu li na van chim bak hin amah hei si ka ti le cuti cun olive chiti thunak le ka ṭawlnak zong kha a ka tuahter le. Tutan thlarau rawl damnak ah mi tampi lawmhnak an hmu. An or a bok, an di a riam. Mizaw an dam i mi tampi nih zalonnak an hmu. Zei hi dah aa lawh ti ahcun thlar, thlarruh he aa lo. Thlarruh a vun sur i thing le ram a car ciami vialte kha a vun cawm ṭhan i cuticun an hninghno ṭhan.